Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуктуну бастыбыллаах күх экраннаңа көрөр сахабы сирин олохтоохторо хастарсы дахсын тыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан тыаҕа Микита Инитап бүгүн атырдьах ыйын сүрбэһэттис күнэ нэдиэлэ күнэ ханыы күн оптурнюк. Бүгүн бүт бүгүн сахабыт сиригэр бүтүн Россиябытыгар үөрүүлээх суон ол курдук Таатта талах курдаах Таатта талыы талба уолам Бурхат диэн позывнойдаах биир дойдулаахпыт Радимир Максимов бу күннэргэ Россия Дьоруойун үрдүк аатын ылбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Радимир боевой дьайыыга бааһыран да буоллар өстөөхтөрүн өһөрөн, саастаахтарын самнаран, бу Россия геройун үрдүк аатын ылбыт диэтилэр. Россия Радимир Максимов курдук аҕа дойдуну көмүскээччилэр баар буолан, өрүү кыайыылаах буолуохпут. Дойдубут аата үрдүк аакка сылдьаҕа Радимиргэ бары үтүөнү, кытаанах доруобуйаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэбит. Тажа күндү көрөөччүлэрбит бүгүн атырдьах ыйын 27 күнэ, нэдиэлэ күнэ, ханыы күн оптуорунньук. Ол курдук бүгүн Үөһээ Бүлүүгэ Юрий Васильев Дьаргыстай төрөөбүт күнэ, ол курдук кини сахабыт тыла сайдарын туһугар бэрт элбэх үгүс кылааттаах үлэни оҥорбут киһинэн биллэр. Ону тэҥэ бүгүн буллаҕына түөй төрүттээх түһүлгэҕэ тахсан уҥа-хаҥас талбыт баһар биһиги сахабыт сирин, дойдубут аатын дорҕоннохтук аттар спортсменнарбыт, боксердар, бокс күннэрэ, онон спортсменнары, тренердары, бокса таптааччылары бука барыгытын эмиэ китик истинник эҕэрдэлэтэхпит буоллун. Уонна бүгүн Арассыыйа кинэтин күнэ, онон кэнники кэмҥэ сахабыт сирин кинэтэ, сахалар кинилэрэ бэрт сайды кытаанахтык сайдан иһэр диэххэ наада. Онон киинэ эйгэтигэр үлэлии сылдьар киинэ артыыстарын уонна саха кинэтин, Россия кинэтин таптааччылар бука барыгытын эмиэ бүгүн, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлэтэхпит буолун. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бүгүҥҥү күҥҥү тэһиэххэ түүнөрү түстээтин, кэрэнэр кэһэлээтин, туппукку тура тубустун, толкуйдаабыкка тура туолун диэн сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин көҥүллээн. Саха сирэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда 6 чааска киин улуустарга 9 күнүһүн 18 градус буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 12 күнүһүн 17, соҕуруу улуустарга 6 чааска 12 күнүһүн 22 градуска тиийэ тиийиэҕэ. Бүлүү умнаһынан сарсыарда 6 чааска 9, күнүһүн 17, Өлүнэ алын тардыытынан 9, күнүһүн 12 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга садалта чааска 12, күнүһүн 17, Халамандия улуустарыгар садалта 11, 15, Дьааҥыга 2, 7 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга садалтаҕа 8, күнүһүн 13 градус буолуоҕа, онтон Туймаадабытыгар дьоллоох Чугушу куораппытыгар садалта чааска 11 градус сылаас, салгын баттаһана 746 мм тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хоҕуруттан арҕаат Тоҕуруулуу арҕааттан Өкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 19, сүлэбии градуска тиийэ, тиийэҕэ диэн Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэр сайт эрэннэрэр, иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэр бити курдук биһиэхэ бүгүн аан дойдутааҕы бокс күнэ уонна Россияҕа Россия кинэтин күнэ буоларын быһыытынан биһиэхэ тустаах ыалдьыттар баар буолуохтар. Онон күндү көрөөччүлэрбит үүттээх чэйгитин куттуҥ, хандалаҕытыгар хандалаҕыт тула олороҥҥут үүттээх чэйи иһиэһэҕит саҥа күн биэриини көрүҥ, дуоһуйуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥҥы күн, сарсыардааҥҥы сонуннар. Үтүө сарданын эфирге хонуннары көрөҕүт студияға Александра Черноградская. Республикатааҕы Амма суолун 104 аҕыһыттан 155 километригэр тиийэ асфальт суолун ууруу саҕаланна. Асфальт суол үлэтин саҕалыыр аһыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев кыттыыны ылла. Бу улахан проект Илин эҥэр улуустар сайдыыларын, дьон-сэргэ сырыытын, олоҕун-дьаһаҕын биллэ тупсарыы диэн эттэ. Хапытаалынай өрөмүөн 159 километр суолга оҥоһуллуо. Үлэни 2028 сыл бүтүүтэ түмүктүүрү былаанныыллар. Суол өрөмүөнүгэр 17 миллиардтан тахса солкуобай ирдэнэр. Биир нэдиэлэнэн үөрэх дьыла саҕаланан, республика үрдүнэн 15 тыһыынчаттан тахса оҕо бастакы кылааска киириэҕэ. Дьокуускай куоракка 5800 кыыс, уол оскуола боруогун атыллыаҕа. Ол иһиттэн тыһыынчаттан тахса оҕо уу сахалыы үөрэниэҕэ, онтон 839 үөрэнээччи сахалыы нууччалыы кылааска барыаҕа. Төрөөбүт төрүт тылынан үөрэтэргэ уонна оскуолаларга сахалыы эйгэни тэрийэргэ болҕомто ууруллар. Ол гынан баран, оҕо ханнык тылынан билиини сомсорун төрөппүттэр бэйэлэрэ быһаараллар. 184 кылаастан 35-э уу сахалыы буолар үһү. Онтон 25-э буоллаҕынан саха тылын уруогун курдук үөрэтиэхтэрэ. Билиҥҥи туругунан сахалыы кылаастар 26, 7 уонна 23 нүөмэрдээх оскуолаларга бааллар. Онон төрөппүттэр тиийэн заявление уруохтарын сөп. Оннуттан оскуолаҕа киириэхтэрин сөп буолаа дии. Креативнай идэни баһылыыр Айар уустар колледжка быйылгы үөрэх сылыгар уопсайа 1589 сайабылыанньа киирбититтэн 258 оҕону үөрэххэ ыллылар. Мантан 109 бюджетнай миэстэҕэ тигистэ. Колледж 1997 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Былырыын манна улахан өрөмүөн үлэтэ ыытыллыбыта. Быйыл саҥа арыллыбыт мастарыскыайдарыгар саҥардыы бастакы иккис этээскэ түннүк уларытыы үлэтэ барар. Колледж уопсайа 56 уһуйааччылаах үс бөлөҕүнэн арахсан, 14 хайысхаҕа үлэтин саҕалыаҕа. Манна киирэллэр иистэнии, анимация, программирование, музыка, звукооператорское мастерство, графическай дизайн, онтон да атыттар. Биһиги бу специальностарбытын өссө кэҥэтэн, хаҥатан үлэлэһиэхпит диэн санаалаахпыт. Онтубутун биһиги атын регионнарга да көрдөрөбүт. Бу креативнай неделялар холобур хаста даҕаны атын регионнарга буолбуттарга барытыгар сылдьаммыт ону кэпсээммит, көрдөрөммүт. Оттон биһирэбил ылабыт. Ыҥыттан хаҕаламмыт бу үөрэх дьылыгар хаҥа бу туохтарбытын, студияларымбытын эмиэ бу Министерство образования, уонна Институт развития профобразования көмөлөрүнэн биһиги бу улахан үчүгэй студияларбыт үлэлээн эрэллэр, уонна оҕолор дьиҥнээхтии бу үчүгэй аппаратураҕа үлэлииллэриттэн биһиги эмиэ ол дьоллоохпут буоллаҕа дии. Москваҕа ыытыллыбыт армия 2024 киэҥ далааһыннаах форумҥа Саха сирин представителлэрэ бэрт ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Маны техникаттан саҕалаан өр кэмҥэ буорту буолбат аһы-үөлү көрдөрдүлэр. Горнай улууһун урбаанньыта Вера Лиханова хас да суол хатарыллыбыт продукциятын илдьэн билиһиннэрдэ. Онно хатарыллыбыт таба этин, галетын итиэннэ араас отон амтаннаах пастилатын биһирээтилэр. Ордук ыраах айылҕаҕа сылдьар туристарга табыгастааҕын, ону тэҥэ буола турар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар барсыан сөбүн эттилэр. Урбаанньыкка үгүс этии киирэн, атын регионнары кытары үлэлииргэ бэлэмин этэр. Билигин былааны билин постоянно били рынок төһөнү ирдииринэн пастила оҥорорбутунан, маҕаһыыннарбытын хааччыйарбытынан тутан турабыт буллаҕа дии. Онтон эмискэччи ол били Армия России кытынныбыт, саас МЧС выставкатыгар кыттыбыппыт, эмиэ онно сылдьан улахан сэҥээриини ылбыппыт. Маннык наада эбит диэн улахан экспедициялар сэҥээрбиттэрэ, ити туристар сэҥээрбиттэрэ, экстремальнай туристаахтар. Олор эмиэ улахан партияны сакаастыыр түгэннэригэр эбии кыах оҥоруохпутун сөп. Ону төһөнөн элбэтэҕин да оччонон үлэ миэстэтэ тахсан биэрэр буллаҕа диэбэт да. Билигин тахсыахтаах сонуннары түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбит роллы диэн дьоппуон бүрүдэттэ бэт Сахабыт сиригэр күүстээхтик сайдан, дьон-сэргэттэн биһирэбилин ылан, биһиэхэ үгүстүк күүскэ сайдан турар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ Амтан рубрикаҕа Филадельфия диэн дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт сушины дьиэ условиятыгар хайдах астыыр астыахпытын сөбүн кэлэр сюжеты рубриканы көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн сарсыарда астыахпыт Филадельфия роллы. Онно биһиэхэ наада рис, семга, оҕурсу уонна листья нори. Бастаан биһиги нори ылабыт, циновкабыт үрдүгэр уурабыт. Онтон бу ириспитин бу нори үрдүгэр ууран бараммыт маннык тэнитэбит. Бу маннык ириспитин тэҥ гына үллэрдибит нори үрдүгэр. Онтон циновкабытынан маннык баттаан барабыт. Кыратык нажимайдыыбыт. Онтон хобурдук эргитэбит. Уонна маннык билигин сыырбыт сыырбытын кутан биэриэхпит. Бу маннык креметте диэн сыыр атыланар. Ол оннук креметтенен бу маннык үс полоска оҥоробут. Уонна бу оҕурсу. Уонна маннык бу роллубутун эргитэбит. Уонна тэҥ гына маннык кыратык баттыы-баттыыбыт роллабытын эрийэбит. Хэрэнэн роллабыт бэлэм буолан эрэр. Маннык роллабытын эрийдибит. Ууран бараммыт үрдүгэр бу съемгабытын хаманнык тэҥ гына ууран биэрэбит. Бу балыкпытын маннык ууран бараммыт, кыратык бу циновкабытынан хам тутан биэрэбит. Роллубут бэлэм буолла, билигин быһабыт эрэ. Бу роллубутун биһиги аҕыс гына, тэҥ гына быһыахтаахпыт. Аманнык роллубутун кырбыыбыт, барытан кырыһабай тэҥ гына оҥорһатыыбыт. Бу курдук аҕыс гына быстыбыт, билигин иһиптигэр уурабыт. Роллубутун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Филадельфиябыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ WhatsApp нүмербит үлэлиир 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин тыа сиригэр туох ханнык хабааннах сонуннар, от үлэтин үгэниттэн, сэрэстаһан кэрэтиттэн эһиэхэ биһи, эһиги биһиэхэ анааңҥыт көрөөччүлэргэ анааңҥыт хаартыскалары, видеолары ыытыллар уккутун сөп. Онно итиэннэ биһи ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбитин көҥүллээн ол курдук бүгүн эппитим курдук бокса аан дойдутааҕы күнэ, онон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар Саха Республикатын бокса федерациятын толороочу директора Алексей Индеев ылдьыттыаҕа уонна Россияҕа киинэ күнэ буоларын быһыытынан сахалартан маҥнайгы киинэ режиссера, сахалары сахалар маҥнайгы киинэ устубут киһи Алексей Семенович Романов Айархан уот ыалдьыттыахтарын күндү биһигини бииргэ булуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биириини көрүөҕүт, онтон аҕыйах кэминэн биһиэхэ оскуолаҕа даҕаны, устудьуоннар даҕаны үөрэххэ барыахтаахпыт, онон үөрэх кэмэ саҕаланар аҕыйах кэм хаалла. Онтон билигин оскуолаҕа бэлэмнэнии үгэнэ буола турар буолуохтаах, оскуолаҕа школьнай базарга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата, көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ, кимиэхэ эрэ баҕар туһалаах буолуоҕа. Дьокуускайга Хомсомол болуоссатыгар үгэс буолбут оскуола баһаара дьаарбаҥка тигинэччи үлэлии турар. Сарсыарда буолан киһи лаппа аҕыйах. Үгэс буолбут дьаарбаҥкаҕа алын сүһүөх оҕолорун таҥастара сүрүннээн оскуолаҕа кэтэр форма, спортивнай көстүүмнэр, кыргыттарга баттахха аналлаах бантик, заколка арааһа, талбыт атах таҥаһа, хайдах баҕарар быһыылаах-таһаалаах, өҥө-дьүһүнэ баар. Ручканы титирээти этэ да барбаккын, хара халтарайынан элбэх ол-бу араас барыта баар. Онтон манна хаамай чэпчэки биһэнэ быһыылаах. Хобура 5 мөһөктөн саҕалаан балтараа тыһыынчалатылыбыт. Хобура бу рюкзакпыт тыһыынчалаах. Уонна атах таҥаһа эмиэ баар. Уонна бу оскуола бэлэм буоларга барыта табаар үксэ баар. Урбаанньыт Василий Кузьмин дьаарбаҥкаҕа сахалыы ааттаах биир соҕотох маҕаһыыны үлэлэтэрин түөскэ охсуна кэпсиир. Сыана өттүн киниттэн туоһуластахха, киһи өйүгэр баппат гына үрдээһин суох диэн этэр. Былырыыҥҥыны кытта араа-бараа эрээри, кыра үрдээһин син биир баар. Сыана ыарыы турар буолбута. Мии билим бу нэһилиэктэн аҥардыы от үлэтэ үгэнэ буола турар буолан оттоон бүтэн аҥардыы бу кэллибит. Оннуттан билигин бу бу бастакы туохпут буолар. Оттон сыананы көрөбүт буолар дии. Быйылгы сыана хайдах буолбутун, онон хиттэрэммит биһиги Бу хына төһөрдөөбүтүн көрөммүт суоттаныахтаахпыт диэн. Аны бу бастакы оруобуна манна киирээбити кытта эһиэхэ түбэһэ түстүбүт. Аны туох да диэн албыннык кыам суох, хына төһө ыараабытын билбэппин. Аты дьэ оскуолаларга хайдаҕай билигин оскуола форматын ирдээһин өттө төһө уустугуй эбэтэр ордук үчүгэй да холобура бары биирдик тэҥник таҥналара? Оттон эмиэ даҕаны биир формалаахтара үчүгэй. Мэлдьи биир таҥаһы кэтэллэр. Холобура биһи оскуолабыт Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгэр үөрэн олоробут. Аха, онно буоллаҕына биһи формабыт уолбут үһүс кылааска үөрэнэр, начальнай кылааска уонна халлаан күөх жилет, бүрүүкэ уонна маҥан рубашка. Ото сылы хайыыбыт, туоруубут биир форманна. Онон быдан үчүгэй курдук. Тетрадь, ручка уонна туох сумка ылабыт. Икки сылга биирдэ ин ылабыт бээ. Арыы экономиялыыбыт диэххэ сөп. Үс оҕону. Үс оҕону. Это икки школьниктаахпын уонна биир хаҥаайдьылкантан дьааһылаабар оҕолоох. Хаһыс класска үөрэнэллэрий? Бэһис, төрдүс класс. Оччо обургу оҕолорго хына иһин хайда ыарахан оҕус буолуо да бэтэр хайдаҕай? Билбэппин дьаһаҥа кэллииппин. Кэллэхпин дьэ билэр буола көрдөхпүтүнэ, иһиттэхпитинэ. Былырын нормально этэ. Былырын хаска таҕаннар букутей холобур? Былырын төрдөнчө этэ. Быйыл биэһинчэ биэһинчэ тахара болар аскыта. Самай тугулаатый? Это костюм, это школьный костюмнара, уонна туохтара, тетрадьтары, ручкалара, альбом, цветные бумаги. Онну курдук. Просто данныйгар итэҕэйэр буоллахха, уол оҕону бастакы кылааска 22 тыһыынча солкуобайга бэрийиэххэ сөп эбит буоллаҕына, кыыска арый үрдүк 26 тыһыынча солкуобай буолар. Манна биири өйдүөххэ наада, кэччэгэй киһи икки төгүл төлүүр диэн этиигэ этэллэрин курдук, оҕону таҥыннарарга эмиэ ордук болҕомтолоох буолуохха наада диэн экспертэр этэллэр. Чэпчэки сыаналаах хаачыстыбата кэбирэх буолуон сөп, бу ордук таҥаска-сапка сыһыаннаах. Онтон ручканы титирээти удамыр сыанаҕа куттаммакка ылыахха сөп. Итиэннэ өссө биир ирдэбил баар. Оҕо рюкзагын сөпкө талан ылар наада. Рюкзак оҕо тутарыгар табыгастаах буолуохтаах, тутарга чэпчэки уонна судургу, кээмэй сөп түбэһэр буолуохтаах, оҕо уһунун кытары дьүөрэлэһиэхтээх. Рюкзакка уонна хараҥаҕа уоту тэйитэр бэлиэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Рюкзак ыйаана 700 граммтан ыарыы суохтаах диэн ирдэбил баар. Оҕо дьүһүнүн ойуутун көрөн бэйэтэ талан ыллаҕына ордук астына кэтиэ. Онон оҕону кытта тэҥҥэ сылдьан ылар ордук. Ото комсомол болустугар турар дьаарбаҥка үөрэх дьыла саҕаланыар диэри үлэлиэҕэ тохтобула уонна өрөбүлэ суох. Күндү көрөөччүлэрбит, татырдьах ыйын сүүрбэ сэттис күнүгэр этэн аһарбыппыт курдук аан дойдутааҕы бокс күнэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги студиябытыгар тустаах ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Саха Республикатын бокса федерациятыгар толорооччу директор Алексей Индиев кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан Алексей. Үтүө сарданан. Дьэ онуттан бастан туран биир идэлээхтэргин бокса тула түмсэн үлэлии сылдьар дьону-сэргэни, спортсменнары уонна бокс таптааччыларын, сүгүрүйээччилэри эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Оннук туран, оннук курдук күндү ветераннар, бокса ветераннара, күндү спортсменнар, бокса тренердара, боксаны сэргээн, сөбүлээн көрөөччүлэргэ Саха Сирин бокса федерацияттан, онно тус бэйэм бэйэбиттэн ити истиҥ эҕэрдэ аан дойду бокса күнүнэн. Сөп, онуттан саха сиригэр булбакка эрэ бүттүүн аан дойдутааҕыттан аҕалыахпыт диэн быһаарыстыбыт ол курдук бокса сайдыытын туһунан. Онтон дьигинэ бокса уруу туркаттан хайдар булаадьа древнегреческэй диэбит курдук. Онтон аныгы бокса бастакы ахтылҕана 1681 сыллаахха буолар. Это аата Англияҕа. Англия төрүт курдук. Онтон аҕыс сылынан 1899 сылга бокса күрэхтэһиитэ күрэхтэһиилэр ыытыллан хааланаллар. Бастакы боксердар билиҥҥи курдук перчаткалар эйэн хоох хынньах илиилэринэн киирсэллэр. Боксерская аренаҕа балканатынан тардыллыбыт боксерская аренаҕа. Онтон Бэйэбит дойдубутугар кэпсээтэхпитинэ Россияҕа 1887 сыллаахха Петербургское атлетический, атлетическое общество диэҥҥэ бокса секцията аһыллар. Онтон дойду Москваҕа 1007 сылынан 1894 сылга Михаил Кистер диэн гвардейский офицер бастакы бокса секциятын төрүттүүр. Онно Францияттан бокса тренерин Эрнесто Лустелло, Эрнест Лустелло диэн ыҥыран аҕалар, баҕалаахтар бары дьарыктаналлар. Хақабыт херин туһунан кэпсээтэххэ тыһынча бастыгы ЯСР чемпионата тыһынча 956 сыллаахха тэриллэр. Төдөн төт боксер кыттыылаах. Ол кэнниттэн Ньурбаҕа, Горнайга, Бүлүүгэ бокса секцията аһыллан аҕалылар. Хэтте оны сылларга уже бастакы мастер, СССР мастер спорта званиятын толороллор. Артем Павлович Никифоров. Хэтте оны сылларга Эдуард Генрихович Кауфман. Улахан СССР күрэхтиһилерге местелэһэллэр. Ким онна Федоров ветераннар, улахан ветераннар эми ахиттонус, алхонус сылларга Юрий Федорович Федоров, Анатолий Емельянович Ромель, Семен Семенович Аммосов улахан ситиһиилэри көрдөрөллөр. Онтон ола хақабыт хиригер барытыгар боксабыт секциялар арылаллар. Онда алхонус сылларга Сергей Владимирович Исмаилов, Сергей Самойлов, Михаил Поршнев, толхонус сылларга Анатолий Никитович Филиппов, Дмитрий Николаевич Федоров. Сөп историяттан бэрт кылгастык сэгэтэн эттэххэ ити курдук онтон бүгүҥҥү атырдьах сүбэһэттис күнүгэр аан дойдутааҕы бокс күнүгэр туох тэрээһиннэр күүтэллэри туох бырааһынньык буолары бүгүн? Онтон бүгүн именно Дьокуускайга, отон Россия динен бартынан, аан дойдуга бартынан улахан открытый ахадык аһаҕас дьарыктар буолаллар. Флешмоб, концертнай выступлениялар деген. Онтон Дьокуускай куораппытыгар бүгүн бир частан Ажинкидзе площадыгар улахан тэрээһин эмэ былааннанар. Окружная администрация, федерация бокса иккен билге тэрийэммит. Былааннанан мастер-класс ыытыахпыт баҕа көрөөччүлэрбитигэр. Онно туран бир профессиональный бой болуоҕа. Кимнээх кисиэхтэрэй? Дьокуускай куорат училище Олимпийского резерва Николай Макаров, уонна Аял Васильев, Пикабу спортивный клуб тренера. Сөп, отон тэрээһиннэртэн сэгэтэн эттэххэ курдук оттон сахабыт сиригэр оттон бэрт ханнык улуус бокса оскуолатын бэлитээн этиэҥ онна ханнык улуус оттон бэрт көхтөөхтүк кытталлар, улуустар кытталлар. Отон билигин хаамый биллэн турар Ньурба улууһа бастакы миэстэни ылаһдьар боксаҕа улахан элбэх ситиһилэрдээх спортсмендардаахтар, сунтаардар бааллар, үчүгэй уолаттар Хаҥаластан, Уус Алдантан, Мэҥэттэн тиэ курдук үчүгэй ситиһи. Хахайра барыта даҕаны көргөн оннук. Онтон биһи федерациябыт үлэтэ диэн оннук хахайрыга барытыгар хабааннаан боксаны хайыннара гына. Онтон бу бокса федерацията хас биирдии Саха сиригэр буолуохтаах, онно хахайра хүмэрдэмик хабаанта кыттыахтаах тэрээһиннэрин эһигин өҥө аһар буллаҕа дии барыта. Ол иһин Сахабыт сиригэр бу сыл бүтүөр дылы өссө ханнык улахан тэрээһиннэр күтэллэри онно чугас эркин. Антон хаамай петнестээхпит быйылгы чемпионат Республики России Иркутскай куоракка болар октябрь 2-ттен 13 дылы. Онно билигин сборная командабыт тахан сборная тренировочный мероприятие бар хаджаллар. Онно таһынан бу Дьокуускай куоракка сентябрька сентябрь айхаланытыгар международный турнир болар Артур Никитич Пахомов кэриһигэр. Онно билиҥҥи туругунан тоҕус команда кэлэр Казахстан Республикаттан, ол таһынан Казахстан Республика, онно Монголиялар кэлэн кыттар былааннаахтар. Сөп оннотон Россияҕа Россия чемпионат России баран кыттаары сылдьабыт диэтигит, спортсменнарбыт ханна сбор ааһа дьыллары, хаһаҥҥаттан ааһа дьыллары, онно хаһааҥҥа диэри аахтары. Билигин Терсколга буола турар тренировочный мероприятие сборная России кытта бииргэ ааһа дьыллар. Онтон манна төннөн баран тахан ол Иркутскайга тиен эмиэ сбор аһыахтаахтар бэйэтигэр. Онно акклиматизация барар гына. Бэлэм бэлэм болуннар гына. Сөп онно балаҕан ыйыгар улахан турнир буолуохтаах диэтиҥ. Ол турнир тула олорон кэпсиэххэ кыратык уоннаттан ханна буолуой, хастан буолуой дьоҥҥо-сэргэҕэ эрдэттэн сэрэтэн кэбиһэр курдук. Сентябрь тоҕустан уон бэһискэ дылы Дворец спорта 50 лет Победы. Онно күн аайы онно онно частан күрэхтиһэр буолар. Бастакы күн неделя устата. Бастакы күннэр предварительный бои, онна полуфинал, онна финал пятница, суббота. Билиҥҥи туругунан хас спортсмен заявкатын ыытан турарый? Эппитин курдук төрт тоҕус команда, ол иһигэр икки омук дойдулар. Монголия, Казахстан. Монголия, Казахстан. Алта хас спортсмен кытта кэлиэх курдугуй? Алтонча спортсмен, ол таһынан бэйэбит спортсменнарбыт, бэйэбит командабыт икки команда ыытааччы, тэрийээччи быһыытынан икки команда биһиэ көҥүллээбиттэрэ. Сөп, онотон инники бокса федерацията туох былааннардааҕый, бэрт улахан тугу ыытыан баҕара сылдьарый? Оттон биллэн турар, федерациябыт сүрүн сыала диэн олимпийский чемпион боксаҕа биир буолбакка 2-3 ол сыалы сыалга үлэлээбит. Министерство физической культурной спорт министерствон кытта этэҥҥэ сылайы күрэхтэһиилэр ыытабыт оҕолорго, улахан дьоҥҥо отбор курдук, онтон Дальний Востокка тахсан бэйэбит таһыммытын көрдөрөн Россия чемпионатыгар путевкалан онно бэйэбитин көрдөрөбүт. Сөп, онтон өссө төгүл кэстиибит бүтэр уһугар диэххэ бокс күнүнэн тустаах дьону, ветераннары, ыалдьааччылары, спортсменнары сүбүтэҕэ этилиэххэ. Өссө тус бэйэбиттэн Хаҕайарын федерация боксаттан ветераннары, спортсменнары, бокс тренердарын, боксаны сөбүлээн, сүгүрүйэн көрөөччүлэргэ бу аан дойду бокса күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэ. Боксанан дьарыктанын, боксаны көрүн, бокса ыалдьын. Сөп, Алексейге мактанабыт. Өссө даҕаны хаятар даҕаны туруруммут сылгы соруккут ситтин, хаятар даҕаны үчүгэй спортсменнар таҕысыннар диэн баҕа этэбит, онно кэлэн ылдьыттыыр буолар, ылдьыттаабыккар мактанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин угуйук, биһигинни бииргэ болуҥ. Үтүө сарсыарданнан сонуннары салгыыбыт. Саха сирэ олоххо-дьаһахха сайдыыны былааннааһыҥҥа Арассыыйа биэс бастыҥ регион ахсааныгар киирдэ. Республика куорат тутуутугар дьиэҕэ-уокка, дьиэ таһынааҕы былаһааккалары, олбуордары тупсарыыга анаммыт программалары ситиһиилээхтик туттубутун, тутуулар аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэллэрин бэлиэтээтилэр. Санатар буолуох, дойду президенэ Владимир Путин 2023 сыллаахха Дьокуускай уонна Нерюнгри куораттар мастер-былааннарын бигэргэппитэ. Бу былааннарынан алта улахан проект олоххо киириэхтээх. Маныаханан 500 миллиардтан тахса солкуобай суумалаах үп көрүллүөҕэ. Дьокуускай куоракка автобустар сырыылара күһүҥҥү графикка көһүө. Саҥа үөрэх дьылыттан маршрутнай автобустар ахсааннарын 205 диэри элбэтиэхтэрэ. Суол-иис сулууспата иһитиннэрбитинэн, балаҕан ыйыгар 19 саҥа автобус үлэтин саҕалыа. Куорат баһылыга Евгений Григорьев саҥа үөрэх дьылыгар автобустар сырыыларын графигы санитарнай нуорманы тутуһалларын, валидатор, видеорегистратор үлэтин хонтуруолун күүһүрдүөххэ наадатын эттэ. Уус Алдан улууһа оту бэлэмниир хампаанньаны түмүктээн эрэр. Ол курдук уопсайа 30 тыһыынча тонна от кэбиһиллиэхтээҕиттэн хаһаайыстыбалар 95 бырыһыанын толорон олороллор. Кэккэ нэһилиэктэр кыстыыр отторун булунан күрүө-хаһаа тутуутугар түһүммүттэр. Ол да буоллар бүгүҥҥү күн туругунан 623 киһи, 357 техника окко үлэлии сылдьаллар. Итиэннэ 25 түргэн биригээдэ тэриллэн 2283 тонна оту бэлэмниэхтэрэ. Бастыҥнарга киирэллэр, тон былааннарын толордулар. Бастакы Өспөх нэһилиэгэ, Суотту нэһилиэгэ, Бороҕон нэһилиэгэ, онтон Дүпсүн нэһилиэгэ 113% толорон олорор. Күн бүгүн Бээрийэ нэһилиэгэ 125 бырыһыан былаанын толорон олорор. Киин куорат бааһынай ырыынагар сир аһа атыыга тахсан эрэр. Эрээттэргэ кыһыл отонтон саҕалаан кэлии ежевика отонугар тиийэ тураллар. Ол курдук биир киилэ Уус Алдан улууһун кыһыл отонун 3 мөһөөк солкуобайга ылыахха сөп. Онтон Алдан сугуна киилэтэ 6 мөһөөккө турар. Олохтоох клубника 2 мөһөөк 5 солкуобайтан саҕаланар, малина 3 мөһөөк солкуобайга тэҥнэһэр. Атыылаһааччылар этэллэринэн, дьон үксэ кыһыл отону атыылаһар. Там выбор элбэҕинэн элбэх да. А так сыаната нормальный. Антон холобура бу кимэ бион диэтилерге. Оны бу манныгы лааргынабыт бу. Рынокка выбор элбэх аха. Онон манан бартан мин именно местный көрдүү диэбиккэ. Дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн киин куоракка аан маҥнайгытын баскетбол көрүҥэр дьиэ кэргэн күрэхтэһиитэ буолан ааста. Өрөбүл күн культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар бастыҥы быһаарса уонча хамаанда муһунна. 2-2-гэ форматтаах киирсигэ кырачаан спортсменнар аҕаларын уонна эһээлэрин кытта кытыннылар. Түмүккэ бастыҥ баскетболистар грамотаннан, мэтээлинэн уонна сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Впервые маннык күрэхтэһиигэ сылдьабын. Хаһан даҕаны сылдьыбатаҕым. Атын-атын туохтарынан хайыыбын, оонньуубун. Баскетбол, футбол иһин барытын. Папабын кытта. Оттон второе, третье место ылар инибит. Манан сарсыардааҥҥы сонуннары түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, ыал онтон биһиэхэ WhatsApp илдьиттэрбит тохтоло суох кэлэ тураллар, ол курдук дорооболоруҥ, ыал буолан оҕо төрөтүү хас биирдии киһи киһи диэбиттэр, оннук ээ. Оннук бииргэ олорбуттара 45 сыл буолбут Афанасьевтар Петр Петрович уонна Ноябрина Дмитриевна дьиэ кэргэннэригэр мааны ыалдьыт буолан күлэйдээн астынан кэллибит диэбиттэр. Күндү дьоммутугар доруобуйаны, оҕолорун сиэннэрин үөрүүлэринэн кынаттанан уһун үйэлэнниннэр диэн баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Антонина, Константин Яковлевтар, Хаҥалас улууһа, Ороссолуода нэһилиэгэ диэбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэр ити курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргитин тохтоло суох ыыта олоруоххутун сөп. Онтон билигин буоллаҕына Чурапчы улууһугар тиийэбит. Ол курдук Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр үлэ күөстүү оргуйар. Саҥа кулууп дьиэтэ, таас муоста тутуллааһына, уота суох сиргэ уот таттарыыта быйыл сайын тигинэччи барда диэбиттэр. Манна биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова ыалдьыттаата. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Бахсы нэһилиэгэ Толоон бөһүөлэгэ тула өттө хара тыанан хаххаланан, иһийэн, чуумпуран, уһун усхаллык олорор бөһүөлэк буолар. Саха сиригэр бастакылар кэккэлэригэр театр ускуустубатын сайыннарбыт айдарыылаах артыыстар, ырыаһыттар, мусукааннар уутуйан үөскээбит силис тарпыт дойдулара. Бөһүөлэк биир бэлиэ тутуута киэн туттар дьонун ааттарын үйэтитэр театральнай сквер буолар. Маннык театральный сквертэн саха сиригэр оһоҕотох баар. Ону бу сквергэ булаттан бу РСФСР статустаах уонна улахан артыыстарбыт ааттарын киллэрдибит. Саха театрын эми биир бастакы туга директора уонна народный артист Сахас народный артист Тарас Павлович Мясников. Тан хагаланан дьэ бу Мартин Витальевич Левцов, Петр Михайлович Шитников, онно ол кэлин өттүгэр эмиэ бааллар. Онон бу киндеген аллах театральный сквер аһаммыт маннык тэрийбиппит. Онон бу ровно кулууппут иннигэр буолан буолла, кэнники буолла проект быһыытынан маны батан бу кулуубут холбооммут биир биир композиция буолуохтаах. Оттон быйыл күһүн Тарас Павлович Мясников аатын сүгэр саҥа таас норуот айымньытын дьиэтэ олохтоохтор үөрүүлэригэр үлэҕэ киириэҕэ. Аны киирэн кэллэххэ манан туох буолуоҕа дии туга диэххэ гардероба. Онон манан кэбидэйиттэр манан ааһаллар. Ол өттүр булата ол эмиэ туох манан кэддэрин иһин. Бу фойе болар, манан бильярд, туда оонньуур туохтар. Онно бу манан бу фойе диэн малади. Ол оннуттан манна артыыстарбытын ини ыйыахпыт. Тарас Павлович Мясников атын үгэр. Оны кини хайаан да бар буолуо диэн. Бу залбыты киирэн кэллибит. Вай, киэҥин. Манна тыл этэ ыллыы тура буолаан дии. Онно маннык 135 олорор миэстэлээх маннык зал. Звук, звукопоглощающий. Өссө бу хитэлик була дизайна. Дизайнна үчүгэй бай. Холобура бу бу манан эмиэ киирээн холобура. Манан Хас сыллаах дьэ ыра санааҕыт олоххо киирэн эрэр? Бу буллаҕына биһиттэн 2013 сыллаахха туох хаҥа дьыл өрөбүллэригэр сход мунньаҕы тэрийбиппит. Ол 13 сыллаах этэ. Ону өрөбүл күн этэ гынан баран тымныы баа күн элбэх баа киһи кэлбитэ туохха кулуупка. Эргэ кулуупка онно маҕаһыын дьиэтигэр. Онно олороммут олох сход мунньаҕын тэрийэммит кулууп наада диэммит, кулууп тутуохайын, хаалыахайын диэммит. Өтө үтүө дьыала буолла дии. Үтүө дьыалаҕа киирэн, онтон үтүө дьыалаттан хагалаан бу бардаҕа дии. Манна эмиэ бу фойе гыды буолар. Атта манна эмиэ хостору быһан оҥоруктаах бу. Дьаһалта эмиэ манна киириэхтээх. Билигин нэһилиэнньэ ахсаана төһөнүй? 490 диэн. 490. Бу былырыын хаҕаламмыта күндү. Онно бу быйыл түмүктэниэхтээх күһүн. Оннук. Аха. Онтон бары үөрэби кэтэһэбит настроение бөҕө дии. Маны тэҥэ хаарбах туруктаах дьиэлэр диэн программаҕа киирсэн, быйыл эргэ уопсай дьиэлэр оннуларыгар бөһүөлэккэ саҥа таас уопсайдар дьэндэйиэхтэрэ. Бу 2015 сыллаахтан хаҕалаан үлэлэһэн бу ветхай программаттан билбэт киһи буолу, онно биһи ол кэннибитигэр көстөр, онно эргэ уопсайдардаахпыт ити хойус саҕана тутуллубут 85, 86 сыллар, 13 сыллар тутуллубут уопсай дьиэлэрги оннуларыгар онно программа киирэммит бу 10 квартиралаах таас дьиэ тутулла турар. Бу булланыттан мегастрой тэрилтэ тутар. Оннаттан бу бу дьиэ эһиил күһүн киириэхтээх. Онно быйыл көндөйө бүтүөхтээх. Оннаттан онно эһиил күһүн оттон манна биһи хаҥа эмиэ кыһыл лентаны быһаарга бэлэмнэнэбит. Ону таһынан биһиэхэ нэһилиэкпитигэр бу эдэр ыаллар эмиэ олохсуйаллар. Ол курдук дьиэ туттан бу аттыгар эмиэ хаҥа дьиэ тутуллар тутуллар бу эмиэ эһиил киирэр бу эмиэ быйыл биир эдэр ыаллар бэлэмнэ ыаллар эмиэ бу дьиэ туттаннар эмиэ быйыл киирээри сылдьаллар. Онон нэһилиэккэ ыччат хаҥа дьиэ туттара уонна бу өссө даҕаны бу таас дьиэбит тутуллара бары кэтэһэбит. Бахсы илин өттүгэр устар уһун сыллар тухары уот линията суоҕа. Холобурун эттэххэ, дэриэбинэттэн 7 километрдээх сиргэ баар сайылыкка ыал уота суох сайылыыра. Күн бүгүн илиҥҥи сайылыкка диэри уот линията тардылынна. Биһи баҕа бу Бахсы илин өттүгэр эмиэ хайылык үөскээн, манна эмиэ дьон олохсуйан, хайын баран олохсуйуохтара буонна таһаамай галам тыа хаайсыбыта буолла дии. Бот түөр мэччирэҥ баар. Ону хайылык үөскүй диэн туран бу хүббэ халлаахха проект оҥорторбуппут. Онтугубутун бу бу быйыл Якутэнерго программатыгар киирбиппит гынан баран үбүлээһин суоҕунан тохтоон хаалбыта ол сыл. Хеп, онньугунаммыт кэтэһэ олордубут, эмиэ кэтэстибит. Угунаматта бу туох Якутэнерго программата үлэлээн, бу проект бу киирэн 5 километр 205 метр бу үсү баҕайы хонуктаҕата түмүктээн бардылар. Олох наһаа үчүгэй, эмиэ хаҥа настроение. Онтон аны бахсыбыт илин өттүн хайына хайына хайыахпын наада. Ол диэки эмиэ базалар, хыгы базара бааллар, хайылык баар буолуонан, уса маннык тэҥҥэ илин арка, хоту хоҕуруу тэҥҥэ маннык үллэстэн диэби курдук. Билин сылгы үөрэ элбиир, сылгыны иитээччи элбиир, эбэтэ ол иһин билин сайылык сайылыктабы бары архаа бааллар ол иһин бу илин өттүбүтүгэр дигеми хаҕырыйаарыбыт. Бахсыга өссө биир кэрэхсэнэр тутуу бу курдук таас быһыт буолар. Бу маны этин аһарбыт курдук. Бахсыттан сыдьааннаах, төрүттээх ыччаттар аахсыйаҕа кыттыһаннар, харчы хомуйуллан, софинансирование үбэ көрүллэн, ППМИ диэн программаҕа кыайан, бу маннаттан бу үбүлэнэн, бу курдук үрдээх үчүгэй таас быһыт баар буолан билигин олохтоохтор үөрүүлэригэр харгыһа суох тимир көлөнөн буоллун, сатыы буоллун, үрэҕи холкутук туоруур кыахтаммыттар. Бу манан оттон постоянно өрүү сылдьар хиргип буоллаҕа дии. Хайдаҕай муоста баар буолбута? Муоста баар буолан оттон наһаа үчүгэй буолла. Оттон күн аайы муостаны тураапып, мастаах буолана оттон маны тургуттан наһаа үчүгэй. Урут ото хаас аайы уга барар да быһыт урукку быһыт? Аха, урут күн аайы оттон уут үрдү булайы, онон бу анчатар диэххэ оттон үчүгэй үчүгэй буолла. Таас эбитти? Таас, таастаах буолан үчүгэй. Төрөбүт дойдум бу. Киһи ахтар. Тутуу бэйэтэ барбыт, хайдыы бэйэтэ барбыт эбитти? Аха. Та эдде та ырхамаята, та блин наһаа үчүгэй буолла. Блин бартаба буолла диэхэ. Аха. Бахсы нэһилиэгэр олох хаамыытынан сайдыы сүүрээни киирэн иһэрин көрөр дьастык, көнө суол, дьоһун тутуулар, уот линията. Онтон саамай сүрүнэ, ханна да суох иһийбит уу нуурал чуумпуну манна истиэххэ сөп. Тыа сиригэр олох ураты кэрэ. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Бахсы. Күндү убайбыттын Аркадий Николаевиһы 75 сааскан томточу туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар уйдаран, уһуннук, дьоллоохтук олороругар барыта санаабытын курдук сатанан истин Дьокуускайтан, Сунтаартан, Тойбохойтон Савиновтар эйигин итиитик истинник эҕэрдэлээбит Тээрчи курдук биһиэхэ WhatsApp илдьиттэргитин ыыталар оккутун сөп, онтон дойду ахсын оҕуруоту, сибик сибэккини, оту-маһы үлүһүйэн туран дьарыктанан олордоллор. Онтон бүгүн биһиги булаҕына Горнай улууһун Бэдьигэстээх сэлиэнньэтин олохтооҕо Марфа Петрова тэлгэһэтиттэн анал сюжеты уһуллубут. Ол туһунан көрүөххэйиҥ. Сахабыт сирин кылгас, ол эрэн чаҕылхай самаан сайынын баттаһа, хайа баҕарар дьиэлээх хаһайкалар тэлгэһэлэрин сибэккинэн симээри саас эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Кэрэ көстүүлээх сибэккинэн симэммит тиэргэн дьиэ кэргэн нус-хас олоҕун түстүүр буоллаҕа. Бүгүн Бэрдьигэстээххэ сибэккини үүннэриинэн үлүһүйэн туран дьарыктанар Марфа Николаевна Петроваҕа ыалдьыттыыбыт. Көрөөччүлэрбитигэр кини кистэлэҥнэрин кыратык сэгэтэн кэпсиэхпит. Оҕо эрдэхпиттэн уопсанан һибэккини наһаа бүлүүбүн. Хасса да тураат даҕаны олох бараммын алааска һибэккилээн кэлэр этим. Уонна хадар күнтэн күн аайы һибэкки дьиэбэр баар буоланнар баҕараммын быһылаах олох һибэккинэн оҕо эрдэхпиттэн үлүһүйэр эбиппин диэн кэнники санаабытым. Онтон ыал буолан бараммын дьэ бу үчүгэйдик күүстээхтик бу дьиэҕэ 94 үс сыллаах бу дьиэ көһөн кэлэн бараммыт дьиэ туттан көһөн кэлэн бараммыт дьэ һибэкки олордуутунан дьарыктаммытым. Онно аан бастаан сииньэ уонна астранан олордоммун олох олбуорум иһин барытын түннүкпэр игин онно манна били теплицам таһыгар игин олоппутум. Ону дьоннор кэлэннэр специально көрөллөр этэ. Туот элбэх хибэккитэ диэн. Ол саҕана хибэккини хаҥа дьоннортон үөдүөн эрэр кэмэ быһылаах. Быйылтан примеры бэйэм олордорбор 36 арааһын олоттум дии санаабытым. Ото биирдилээн, иккилиилээн оннук элбэх буолбатах. 36 көрүҥүн дьэ сордун олордоһатаатым. Ол бэйэм олоппотторум эрдэ эбэккилээн бүтэллэр. Ол иһин буоллаҕына олох бэс ыйыттан уже хаҕалаан эбэккилииллэр. Ону буоллаҕына онтон атыылаһабын. Кэнникини була атыылаһабын. Оччоҕуна ол бастакыларым арыйдым мөлтөөбүттэрин кэннэ ол иккис туохтарбын миэстэлэригэр олордон биэрэбин. Марфа Николаевна сибэккини таһынан тэлгэһэтигэр отонноох мас арааһын үүннэриинэн дьарыктанар. Саас сибэккилиир кэмигэр, күһүн отоннонон бардаҕына, олус кэрэ көстүү буолар. Маһам арааһа оттон икки чурюмукалаахпын, рябина үс паар рябиналаахпын, биир сиппит отонноох рябина, 12 кыралар. Онуттан боярышнигым элбэх, акациям элбэх, акациялаах, акациям икки араас суортаах. Уонна биир буоллаҕына рябина кизильниктаахпын, сакуралаахпын, чубушник быйыл оттум, сирень түөрт штука баар. Хаас оттон хаамай мас отонноох маһам сибэккитэ тыллар кэмэтэ бесин саҕата буолар. Онно дьэ олох кырдьык кырһыабай көстүү буолар. Олох манна специально кэлэннэр хаацка түһээччилэр. Горнай оттон бу үрдүк иргэ турар буолан эрдэ хаһыҥныыр иһин дииллэрди. Онон оттон эн көрдөххүнэ бу холобур Горнайга даҕаны, Хибеккини даҕаны, саакура оту-маһы саакураны тиийэ олордуохха хэпэбит диэн бэйэҥ дакаастар. Оттон мин бэйэм баллаана чэ ол хаһыҥтан арый туохтурум диэн элбэх хас тэһэринэн туох оҥоробун. Түптэ. Түптэ мин абырыыр дьаһаныбын. Урут хас эрэ ийэм инньэ дьирэт ийэбинээн ийэм баарын саҕана улахан хаһыҥ түһэ сылдьыбыта. Онно бу соседтар игин уонна дьоннор кэннэр дөлбө үлүйбүтэ биһи буланы ийэбинээн иккиэн түүнү быһа түптэ буруолаппыппыт. Ону мин хортуопуйум да тугум да үлүйбэтэҕэ. Ол иһин мин кэнники сылларга ити улахан хаһыҥ буолаары гыннаҕына оны санаамыннар түптэни уматабын. Элбэх сиргэ түптэ оҥоробун. Оттон эдэр хаһаайкаларга сүбэлиирим диэн оттон олох үлэҕититтэн иһин чэ үлэлиибит игин диэн билин наһаа хайаабаккаҕыт үлэҕититтэн ордоҥҥут оттон кэрэни кэрэхсээн уонна сибэккинэн тон дьарыгырын сибэкки киһи хасадатан киһи настроениетын көтөҕөр эдэр хаһаайкалар оттон дьиэҕэ сибэкки күөх үүнээйи баар буоллаҕына киһи санаата санаатыгар да үчүгэй уонна туох кыраһыабай буоллаҕа дьиэни уютнай оҥорор. Бу курдук табыгастаах хаһаайкалар сайынын сибэкки от-мас үүннэрэн, кылгас сайыммыт умнуллубат түгэннэрин бэлэхтээн, тулалыыр дьоннорун үөрдэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аида Ноговицына, Сардаана Харитонова. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы айанатан иһэбит ол курдук бүгүн атырдьах ыйын сүүрбэ сэттис күнүгэр Саха Россияҕа Россия киинэтин күнэ онон биһиэхэ бүгүн сахалартан манныгы киинэ режиссера саха киинэтин ааман сахалыы ааманныгы киинэни устубут биһиги биир киэн туттар киһибит. сценарист, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, киинэ режиссера, Саха фильм уус-уран салайааччыта Алексей Семенович Романов, Айархан вот үтүө сарданан биир. Үтүө сарданан. Ыалдьыттыыр. Онтон эн бар буолаҥҥын саха киинэтэ билигин сайдан бэрт аан дойдутааҕы таһымҥа таҕыста. Ол маҥнайгы устубут киинэҕин дьон-сэргэ бары көрбүтэ. Мааппа диэн киинэни. Онтон туох санааттан эн дьэ бу киинэ режиссуратын үөрэҕэр киирэҥҥин сахалыы киинэни устуохпун наада эбит диэн хайдах кэлбит эйиэхэ? Оттон мин бастакы үөрэҕим театральная режиссура. Ол ону ол үөрэхпин бүтэрэн бараммын санааҕа кэлбитим бу хайдах эрэ атын хайысха эбит диэн. Уонна оҕордохпуттан уопсайынан киинэни наһаа сөбүлүүр этим. Кулуупка кэлэммин наар көрөр этим, биир да киинэни көтүппэккэ. Онон хайда эрэ аны киинэ режиссер буолбут киһи диэн санаа киирбитэ. Вот. Ол онтон ылата дьэлбит дьанаһан туран дьарыктанан Москва баран ГИКкэ иккис төгүлбүттэн киирбитим. Сергей Герасимов диэн аатырбыт российский советский режиссерге. Вот. Онтон була бу үөрэнэ сылдьаммын ГИКкэ үһүс курска үөрэнэ сылдьан Куросава киинэтин көрбүтүм. Кыһыл кыһыл бытык диэн. Ол киинини көрө олороммун санаабытым, бу тоҕо биһиэхэ сахаларга киинэ суоҕуй диэн. Уонна хайдах эрэ маннык дириҥ санаа киирбитэ. Хайдах даҕаны бу биһиги сахалар бэйэбит национальнай киинэлээх буолуохтаахпыт диэн. Вот. Ол санаабынан ыллараммын холобур бу ГИГи бүтэрэн бараммын Свердловскайга үлэлии барыахтаатым дьигинэн. Уонна Ленфильмҥэ ыҥырыылаах этим үлэлииргэ. Ону холобур махталларын мин буоллаҕына саха сиригэр киностудия тута барабын, оҥоро барабын диэммин дойдубар төннөн хаалбытым. Оҥонон баран билбэт этим, уопсайынан бу киностудияны оҥоруу диэн хайдах буоларын. Вот. Ол кэмҥэ буоллаҕына биһиги бу дойдубут Сэбиэскэй Союз ыһыллан хаалбыта, алдьархайдаах экономикаҕа ыарахаттар буолбуттара. Ол иһин буоллаҕына били миигин чиновниктар холобур улаханнык билиммэт курдук этилэр, истибэт курдук этилэр. Тоҕо диэтэргин ол үгэр буола турдаҕына бу эдэр киһи кэлэн ханнык эрэ киностудия туохха оҥоруохха диэн этэрин. Вот. Онтон үс сылы быһа сылдьан-сылдьан дьэ дьэлби кэпсэтэн правительствобыт постановление таһаарбыта. Север фильм айар холбоһук тэрийиэххэ диэн. Вот. Онтон аны туран икки сыл буолан баран били республикабыт суверенитет ылбыта кэннэ биһиги бастакы президеммит мин этиибин ылынан ол Север фильм олоҕор государственнай Саха фильм кинокомпанияны оҥоруохха диэн уураах таһаарбыта. Дьэ ол онтон ылата бу саха кинотэ хайдан барбыта диэххэ наада. Саха фильм кинокомпания киинэлэри устаан, хас сыл аайы оҕолору үөрэххэ ыытан, онно барытыгар биһиги кыттыһар этибит. Вот. Ол курдук базата тэриллэн, сылтан сыл аайы улаатан, тэнийэн, онтон дьаны туран бүтэрэн кэлбит оҕолорбут бээлэрэ сорохторо Саха фильмҥэ киирэннэр, сорохторо бээлэрэ чааһынай студия тэринэн, ол курдук сайдан-сайдан улаатан-улаатан бүгүн биһиги саха киинэтэ аан дойдуга билиннэ диэххэ наада. Ону буллаҕа дьэ. Оччолорго эн бу Саха сиригэр киинэ студиятын тутуохпун наада эбит диэн санаа ылынаргар эн хас састаах этигин? Оччолорго 27 састаах этим. Бэрт эдэр. Хаамай күөгэр кэмҥэр сылдьар. Оннук аһа. Себенотто бу остуол муҥунан биһиэхэ наградалар кэлэн сыталлар. Бу наградалар тустарынан кыратык кэпсиир буоллахха. Ото бу хас да сыллааҕыта Мааппа диэн дипломнай киинэбинэн улахан полнометражнай киинэни устарга санааҕа кэлбитим. Ол аата сиквел диэн буолар. Онон буоллаҕына бу «Легенда вечных снегов» хаар куйаар кумах Ой. Ота «Легенда вечных снегов» диэн холобур бу киинэни устарга санааҕа кэлбитим. Вот, онно ол киинэбитин бу Саха фильм базатыгар устаммыт, аан дойдуга таһаараммыт бу Гран-при Бишкекский международный кинофестивальга Гран-при биэрбиттэрэ. Онтон бу соторутааҕыта аҕыйах хонуктааҕыта бу быыбар куоракка баран спецприз биэрдилэр. Вот. Онтон буолла бу бүтэһик приз буолла ити Калининградка улахан форум буолбута, всероссийскай. Ол онно за вклад развития регионального кино диэн биэрдилэр ити. Ол мин холобур бу саха кинитигэр саха сиригэр киинэни сайыннарбыппар улахан тон. Аада улахан. Эҕэрдэлиибит. Махтал. Бу Мааппа диэн киинэ салгыыта диэтибит, тас дойдулары тэлэһийэн конкурсага кытта сылдьар билигин, оннуттан тас дойдуга көстүөхтээх. Онтон бэйэбит дьэ сахабыт сиригэр саха дьонугар анаан хаһан премьерата буолуоҕай? Ото премьерата тохсунньуга тахсар буолуо. Бу билигин холобур ити Оренбурга, Казаньҥа, Киншокка уонна биир-икки фестивальга эмиэ барыахтаах. Ол билиннэҕинэ. Вот, онон була холобур бу биһиги кыһыҥҥы ыллы фестивалларынан сылдьабыт. Онтон ол холобур фестивальга ыттааһын диэн биир өттүнэн реклама киинэҕэ, бу оҥорбут киинэбитигэр. Иккис өттүнэн булана саха киинэтин аан дойдуга таһаарыы буолар. Вот, ханна барытыгар мин эрэ киинэм буолбакка атын киинэлэр эмиэ кытта сылдьаллар. Холобур ити Лукачевскай киинэтэ. Вот. Ол курдук холобур билигин саха киинэтэ сүрдээҕин билиннэ диэххэ наада. Сөп, махтанабыт, кэлэн ылдьыттаабыккар бириэмэбит бүтэн дэрэр. Онон хайатырдаҕына айар туттар үлэҥ алгыстаах буллун диэн этэбит. Күнү көрөшлөппүт, этэҥҥэ булун, чэгиэн булун, көрсүөххэ диэри.